Байдидай. Әне Шамиевтікі, сөзі Ахметтікі. Орындайтын яшлық ансамбля. Бақтарға кел, бұлақ сылдыр қаққанда, тұрыстап тұр, көк шалғын гүл асқанда. Қарада көр, бар аймақ жанданғанда, қосыл бізге, жиналып ән салғанда. Бахар келіп гүлдер шичек атқанда, бұл қатыл сайрар қанап қаққанда, бұл яшырияге түрлі баққанда, кәртелінге бізді баққы байда дей. Бахар келіп гүлдер шичек атқанда, бұл қатыл сайрап қанап қаққанда, бұл яшырияге түрлі баққанда, кәртелінге бізді баққы байда дей. Кілдем яйғанда, ерің бойлар күміз тұлар аққанда, Барчайды яқыш бой бұрақ жасқанда, Кәртелеге біздің бақы байда дей. Иші чіммен үмша кілдем яйғанда, ерің бойлар күміз тұлар аққанда, Барчайды яқыш бой бұрақ жасқанда, Кәртелеге біздің бақы байда дей. Солмаз гүлдер теріңла Вай доре, вай доре. Әнге күнге бұлбанда Мәңгі ғайат яшысын Нәғымна ғай ағрысын Why don't they? Why don't they?